Ma yella lprofil Facebook d agla-nwen en mode professionnel, ad tesɛum yiwet akka. Tableau de bord professionnel. Ad ken-awiɣ ad taktivim yiwet l'option, d tin ara ken-iɛawnen mliḥ mliḥ i wakken ad tesɛum la visibilité. Bon, nruḥ akka gar da. Nṣubb deg ukessar paramètres et confidentialité. Nruḥ ɣer les paramètres. Akka. Ḍefret-d kan arma d la fin. Dagi. Ad nṣubb akka deg ukessar. Anda ara d-nsali. Atan tura nekki dagi mode professionnel, hat. Nekki mode professionnel. Nruḥ ad d-nsali profil et identification. Voilà. Dagi, profil et identification. Ad nruḥ ma taktivim tagi. Teẓram d acu d tagi? Tagi, autoriser les autres à partager vos publications dans leur story. D tin ara ken-iɛawnen mliḥ mliḥ. Si vous créez une publication publique, n'importe qui sur Facebook peut partager dans sa story. Si vous identifiez quelqu'un dans une publication, cette personne peut partager la publication dans sa story qui inclura votre nom.